Бүгін Башқұртстан дәулет концерт залында Сірлі Мирас мюзиклыуда Сибай концерт театр бірікмәһі тәқзим еткән тамаша үзенсіліктерін Салауат Башқұрт драма театры артисі Эльвира Мөхәммәтшіні һәм Сибай театры артисі Мурат Амантаев менән барлайбыз. Хәйрле иртә. Хәйрле иртә, алмагыз. Хәйрле иртә. Алыс араларда якын итеп килеп иткәнегез өчен зур рәхмәт. Һәм без гадәттә театр, тәһәк, драма, комедияны күреп өйрәнгәнбез һәм монда Сірлі Мирас дигән мюзикл. Беренче тапкыр куягынмы? Әлбәттә, беренче тапкыр. Әдерлек ничек булды? Әдерлек бик көчле булды, бик шәп үтте. Ялгыз дигән һымак эшләнек. Һеҙгеңсә әдерлек ничегрәк барды? Мин декретта ултырам 2 ел. Һәм миңа ул театрга сыгу бер үзе бер мәртәбә, үзе бер яуаплылык. Чөнки үзе бер каваныс та шул вакытта. Бөтә булган энергиямды биреп, рәхәтләнеп. Һәм ошо мюзикл аша тамашасыга нимә әйтергә теләйһегез? Нимә әйтергә теләйбез? Нимә дип? Мөхәббәт. Унда ысын мөхәббәт темаһы, дуслык темаһы һәм был мюзикл уйландыра ысынлап та. Унда экология ягыннан да проблема күтәрелә һәм дә безнең хәзерге яшьләргә дөрес тәрбия бирү, телебезне, үзебезнең йөребезне, милләтебезне һаклап калдыра һәм үзеңнең башкорт икәнеңне белүеңне онытмаска шундый тема күтәрелә. Башкорт рухын. Башкорттың электән килгән үзенең бер теге кумарткаһы, электән килгән менә үзегез аңлайсыз шундай. Шундай рух менән варылган мюзикл шулай-ук әйтеп үтәргә кирәк, танылган композитор Илшат Яхин иҗаткән йырҙарға, көйҙәргә аңламса бит. Илшат агай эшләгән ул көйҙәр бик шәп. Ундай композиторлар был дөньяда башка юктыр дип әйтергә мөмкин. Ул шундай, ул бит үзе беренчесеннән Сибай филармонияда эшен башлаган. Үзенең. Һәм ул килә торгайны Сибай филармонияһына, ягъни Сибай калаһына, Урал ягына, үзенең туган ягына кайткан һымак, үзенең коллегалары ул яратты Сибайды. Нитәһәң нык яратты һәм Сибайдар менән эшләргә ул нык алып барды эшен. Ихлас башкарды. Ихлас, Һәм шулай бер аҙ һөйләп үтеп китәбез. Һеҙ ниндәй ролдәр башҡараһығыҙ был мюзиклда? Мин бүгенге заманда йәшәгән ҡыҙҙың ролен башҡарам. Ул хореограф тип тә әйтеп, хореограф һымаҡ тип заманса бейеүҙәр менән шөғөлләнә. Ул был ҡыҙ бейеү конкурсына дуҫтары менән бергә әҙерләнәләр һәм еңеү маҡсатын ҡуялар. Һәм ул да үҙенең бейеүенә үҙенсәлек эҙләй. Бер ниндәй үҙенсәлек. Һәм ул ҡыҙ төшөндә бер егетте йыш күрә. Ул егет был донъянан түгел, үткәндән һымаҡ күренә. Ул егеткә ғашиҡ була тип әйтергә була. Мин әлеге лә баяғы шул егетте уйнайым. Элекке замандағы егетте, яғни ҡыҙ хәҙерге заманды, мин элекке заманды. Һәм беҙҙең шул төш, ара, шундай рус телендә әйткәндә измерение аша бер-беребеҙҙе. Ниндәйҙер связь барлыҡҡа килә, үткән менән киләсәк. Һәм бер-беребеҙҙе эҙләйбеҙ. Унда әлбиттә әлеге лә баяғы мөхәббәт, дуҫлыҡ, тоғролоҡ, дөрөҫ әйткәндә килегеҙ, ҡарағыҙ тигән һымаҡ. Һәм ысулда бик үзенсәлекле генә роль. Һәм ошо ролгә керә алган элекке кеше, элекке егет дигәндә нимәне күҙең уңына тотаһығыҙ? Ниҙер совет осоро егеттеме ул? Юҡ, мин... Я бөтөнләй боронғолоҡмо? Бөтөнләй боронғолоҡ, йәғни дөрөҫөн әйткәндә Салауат Юлаевтар ваҡыты 1700-1600 йылдар тип мин үҙемә күҙ алдыма шуны ҡуйҙым һәм шул образдамын шул ваҡытта. Үҙемә шундай ни ҡуйҙым инде. Һәм ғәҙәттә ошондай ниндәйҙер бәләкәй генә әңгәмәләрҙән һуң күп кенә театр актерлары үҙенең ролдән сыға алмай йөргәүселәр дә бар. Һеҙҙә шул юҡмы? Ролдән сыға алмаған ваҡыттар ҡайтҡас. Сәхнәлә сөнки роль уйнайһың, сәхнәнән сыҡҡас һин ябай Мурат булырға тейешһең, мәҫәлән. Юҡ, әлбиттә сығабыҙ, Эш өйөндә ул сығабыҙ. Һәм нимә әйтергә теләйем, был
Бұл мюзиклда біз өзімізгіна драма артистері түгіл, бізде бейу ансамблі бар, қатнаша, ерсылар, Музыкант. қорайсылар, музыканттар, барығылы қатнашалар. Бүтәһілі болған коллектив қатнаша енді. Һәм шунан барығылы бердәм эшләнек. Ижади түркім. Ижади түркім бердәм эшләнек. Аллаға шүкір, барығына зор рахмет. Шул. Һәм бүгін Башқұртстан дәулет концерт залында серлі мирас мюзикалын қарыға тәқдим етеді құрметті мұшашлар. Сағат неселе башлана. Кімдер етсе қарабыз? Әйдәгін. Бүгін әлбетте кескі 19 сағатта башланасақ, Алла берһә, келігіз, қарағыз, илхам алып, қайтығыз Алла берһә. Матур ял минуттары бар. Әйе. Рахмат бүгін келгенігіз үшін, һеҙгә тек оңыштар ғына юлдаш болғын, һәм һәр артист үшін ул мөһим әйбер, толы залдар һәм дәррәү алҡыштар.